Dâri dimma, Dul? Kèng la ajhâlân, Mat. Jhâ' nyarè malem ghi' sèyang ghâllu. Oh iyâ, Dul. Mara la èkèburuna seppè. Kèng dimma kabbhi rèng-orèng. Kottha to kèya, Mat. Makèng kottha tella' kalambâ'ân orèng sakalè. Kakè apa sih, Mat? Apa hassa, Dul? Kèng malem èkaloppaè ta' saor. Padâ makèng ko' ta' saor kèya. Mayu mon mokel, Mat. Astagfirullah. Mayu, Dul. Bengko sebutan dhu kakè. Mayu. Kèng ta' nyaman mon karo wâ'-duwâ'ân. Mayu ngajhâk na'-kana'. Ngajhâk sapa, Mat? Jhâ' na'-kana' mon sèyang ngèrèm. Kèng tarè ka romana Bang Sèbâng. Ayo. Mayu. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. Dâpa' mè' ta' nyaot, Dul? Pura kèng tèdung, Mat. Din! Keluar, Din! Buh. Mè' bâdâ matèngghâl bân Dulmawi. Sènga' kèng ngajhâk ka mokel. Bânnè kèng tèdung Buddin, Dul. Kèng latihan matè ngara. Yâ la, mayu lanjut kon sirut bhâi. Mayu, Mat. Ayo. Halo. Halo, Kak Din. Bâdâ dimma, Rut? Bâdâ è lowar, Kak Din. Oh, iyâ la, mon bâdâ è lowar. Lanjut, Rut. Iyâ, Ro, kèng bâdâ apa, Kak Din? Enjâ', tadâ' apa. Kèng matèngghâl bân Dulmawi OTW ka romana kakè, Rut. Ghi' buru dâri dinna'. Kèng ta' èkalowarè bi' engko'. Terros, dâ' remma mon matèngghâl bân Dulmawi entar ka roma? Abâ satèya kan sa'-pasa'an, Rut. Bânnè apa? Kèng tako' aperrèyan ka pasana kakè. Oh iyâ, Kak Din. Sakalangkong, yâ. Iyâ, Rut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Cong. Iyâ, Teh. Sira dâ' bâdâ? Adâ' kalowar ghellâ', Cong, ghi' lagghu. Bâh, ma' èbâghi bi' kakè, Teh. Jhâ' sa'-pasa'an. Mon bi' engko' ta' èbâghi sa'-pasa'an maèn kalowar, Cong. Tako' pas ngaopro' rung-bârung. Kèng bâdâ apa, Cong? Enjâ' adâ' apa, Teh. Kèng èsakadârusan ka mosolla. Allah Karim. Dinah bi' engko' lagghu ta' èbâghi kalowar, Cong. Lajhâk kakè bhâi bân Dulmawi. Iyâ, Teh. Dinah ko' ghi' terros, yâ, Teh. Iyâ, Cong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh, alako apa, Teh? Yâ, adâ', Cong, kèng karo napa ghi' tabu' rèya ka Teh, malè cèya. Nyaman, Teh. Tosa buka dâggi' Teh. Yèn jhâ' kèya, Cong. Bâdâ apa, Cong? Oprong dimma, Teh? Bâdâ, Cong. Kèng ngara ghi' tèdung, èsèghâna, yâ? Iyâ, Teh. Cong, jâgâ, Cong. Bâdâ Mat tinggal bân Dulmawi lowar, ro. Anu apa, ko, Pak? Jhâ' lân-bulân pasa, bâkto tèdung. Yâ, ta' tao, Cong. Èntarè ghâllu, ra. Kabâlâ tadâ' bhâi, Pak. Kabâlâ tadâ', yâ? Iyâ, engko' cè' ngantok, ha. Yâ la, Cong. È dimma, Tè? Bâdâ, Cong. Kèng soro kabâlâ tadâ'. Eh, soro kabâlâ tadâ'? Iyâ, Cong. Mè' endâ' kakè ro-soro polong, Tè? Eh, iyâ, ongghu. Yâ la, Tè, ko' ghi' terros, yâ. Eh, iyâ, Cong, iyâ, Cong. Dâ' remma, Rut? Tolos ta' katemmowan bân Dulmawi bân Mat tinggal ghellâ'? Enjâ', Ka' Din. Alhamdulillah ta' katemmowan. Jhâ' engko' kalowar. Kèng lè-molèna engko' pas ghighir bi' eppa'. Arapa, Rut? Iyâ, Mat tinggal bân Dulmawi jiyâ ngara nabur fitna. Engko' èkabâlâ ngaop ro'-bârung. Adâ' èghighir, ta' èbâghi kalowar pasa'an engko' la. La èsoro abhur Mat tinggal bân Dulmawi. Ta' pasa jhân ta' pasa. Eh, kèng bâdâ apa, Ka' Din? Polana ghellâ' Mat tinggal bân Dulmawi entar ka tang roma kèya. Wa' kabbhi na'-kana', Ro. Ètemmoni bi' kakè, Pron? Soro kabâlâ tadâ' ka tang eppa'. Jhâ' engko' tèdung teppa' nyamanna. Arassa jâ. Jhâ' karè angar ngara Dulmawi bân Mat tinggal. Mon bi' engko' karo èno'-kono' dâri cendela, ta' èkalowarè. Iyâ, Dul. Berarti ko' bân kakè ghellâ' ro kèng kadhâriyâ bi' na'-kana'. Pas tadâ' sè ètemmona. Terus langkah selanjutnya dâ' remma, Mat? Ghâmpang, Dul. Engko' andi' cara. Pas santai kennèng, tarawina pabolos. Oke, mantap. Mayu, Ka'. Mayu. Eh, kèng bâdâ dinna' kabbhi, kèra? Iyâ, Mat. Dâmma agenda selanjutnya rèya? Iyâ, dâmma, Mat. Atarawi, mayu. Iyâ, ghâllu Lè' Pron. Toju' ghâllu pasantai. Kan anyar marè abhuka. Ès campur bân bâgghâna paghâgghâr ghâllu. Oh iyâ, kana'. Mon sèyang kèng dâmma'an kabbhi. Iko' èyaterrè ka roma endâ' sakalè. Eh, ka roma kakè, Mat? Iyâ, Din. Jhâ' kakè ta' ngabâlâ jhâ' ka roma, Mat. Engko' ghellâ' kalowar. Pron aprè ghellâ' tadâ', dâmma, Pron? Ko' kalowar kèya ghellâ'. Bânnè kèng kabâlâ tadâ', yâ. Ngèbâ roko', Mat. Ngèbâ, Rut. Kemma mènta, kèng ta' roko' sakalè bu ghellâ'. Bânnè kèng lako roko'an kakè bârung paghellâ'. Abânjâ', tarètan. Jhâ' sa'-pasa'an rèya, mè' pas ko' roko'na. Berarti ghi' adâ' sè aroko' apa ghellâ' rèya? Tadâ', Mat. Oh, yâ mon dâ' iyâ salpa'. Yâ, ko' ngèbâ du tèpak, rè. Kèng jhâ' bâdâ atarawi mon ta' dâlâ ghemmet roko'an, yâ. Dâ' remma, aroko' apa enjâ'? Iyâ, mayu la bukka', tarètan. Mayu. Rè. Yâ, Pron. Adhu, saporana, Mat. Ko' atarawi, Boy. Dâ' remma, Kè Pron. Ma' ta' kopak sakalè. Saporana, Dul. Ko' atarawi, Boy, yâ. Yâ la, Dul, kat-mangkat pala atarawi, yâ. Dâmma'an sè laèn, Pron. Jhâ' rèng la èsabâ ghellâ' rèya, mè' ghi' tadâ' sè dâtengnga. Bâdâ kardu, Bun. Bâh, ghân bilâ tarawiyan nyalè ka kardu? Bânnè kèng atarawi, Bun. Kèng gung-jagungan. Pora Allah, Pangèran. La lotto anu. Sapaan, Pron? Seperti biasa, Bun. Mat tinggal bân Dulmawi. Fuddin bân Sirut. Pokokna, Mat tinggal bân Dulmawi rè kèng pas ta' ghellem mambu sè ampo dhâddhi sètan dhi'-odhi'. Pasa'an taon bâri', na'-kana' apa sè contangè Daud. Pasa'an satèya, na'-kana' tarawi ya jhâghung-jhâghungan. Kèng ghâllu, Cong. Eh, engko' pas atarawi bân sapa? Tellasan korang bârâmpa arè, Dul? Iyâ, mon èbitong dhâri tang tarawi, Mat. Ghi' korang 29 arè. Jhâ' tang tarawi ghi' langnge sèttong. Oh, berarti kakè atarawi opening-na malolo? Ya, asli. Oh, mon dâ' iyâ closing-na rè usaha tarawi, Dul. Jhâ' closing-na ghi' tangghâl 27, Mat. Ollè THR-an apa? Oh, iyâ, Man. Kakè polong bârâmpa kalè tarawi, Din? Mon engko' karo nèng sakalèyan, Mat. Eh, bâdâ dinna' kabbhi. Iyâ, Bun. Tadâ' sè atarawi, yâ. Kan tarawiyan sonnat, Bun. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, mayu ko' ghâbung, kana'. Oh, nyaman, Bun. Kèng bân rokon, Bun. Engko' senneng andi' kalèbun satu frekuensi nga' kakè rèya, Bun. Ra' èdhâ ta' atarawi, èbhârengngè. Iyâ kan, can kakè tarawiyan rè sonnat, Mat. Iyâ, Bun. Makè ta' èkalakowa ta' arapa. Bânnè pas ta' arapa. Engko' dâ' enna' rè bânnè kèng abhâreng ghung-jhâghungan. Engko' kèng ngonè'na kakè sakanca'an. Malè atarawi. Wa' mosolla to-katowan, tadâ' jema'ana, ro. Bânnè la malem ghâllu molaè satèya, Bun. Enjâ' ta' malem ghâllu, Dul. Sajân malem, sajân nyaman. Tapè ta' arapa la patotok ghâllu roko'an. Marèn pas mangkat atarawi areng-bhâreng. Saporana, Bun. Bânnè engko' sè jân ngajhâni ta' atarawi. Tapè Mat tinggal bân Dulmawi. Ko' kèng ngajhâk Dulmawi, Bun? Ma' engko', Mat. Jhâreng kakè sè andi' rencana. Uwis la ta' osa patang tondhu. Ta' kèra sapa. Pagghun Mat tinggal bân Dulmawi sè dhâddhi sètan è bulân pasa. Kèng iyâ, Bun. Pagghun Mat tinggal bân Dulmawi sè dhâddhi panyakèt. Jhâ' engko' ghellâ' la loros dhâri roma. Sè mangkat atarawi. Kèng iyâ apa sè bi' Mat tinggal bân Dulmawi? Kacambo, Den. Mara, kana'. Bulân pasa rè bulân sè molja. Jhâ' pas ampo dhâddhi sètan dhi'-odhi'. Jhâ' engko' ta' ngajhâk ngèco' rèya, Bun. Karo ngajhâk ghung-jhâghungan. Iyâ bhendher kakè karo ngajhâk ghung-jhâghungan, Mat. Coma mon satèya bânnè bâktona. Satèya rèya bâktona atarawi. Bânnè bâktona ghung-jhâghungan. Mara, kana'. Bulân pasa rèya ghânjhârân bur-tabur. Sakèng ghâmpang ollè ghânjhârân è bulân pasa rèya, sampè' orèng tèdung è bulân pasa rèya èghânjhâr. Apa polè sè atarawi bân adârusan. Yâ, mon rèya ghu' malem, ajhâk tèdung bhâi, Mat. Jhâ' ngajhâk ghung-jhâghungan.